juntamente con el elefante trompita y vamos a iniciar nuestra hermosa clase de hoy. Muy bien, ¿listos? ¿Preparados? Lunes, un día bendecido por Dios, donde vamos a compartir una nueva clase. Vamos a conocer cómo estamos hoy. Yo quiero escucharlos. Muy bien, qué bueno. Otra vez está Miss Wally contigo con mucho cariño para poder compartir este tiempo de aprendizaje. Y hoy quiero enseñarte una letra muy bonita que vamos a estar conociendo y es nueva para ti. Así que esta se llama la letra T. ¿Cómo se llama esta letra? No los escucho. T, muy bien. Esta es la letra T, pero vamos a aprender cómo es su sonido. Vamos a conocerla un poquito, ¿ya? Así que la letra T que ustedes pueden ver aquí, ella tiene un sonido muy bonito y ustedes lo van a hacer juntamente conmigo. Vamos a pronunciar la letra T juntos todos. A ver, vamos. ¿Cómo suena la T? Otra vez, no los escucho. Muy bien, así suena la T. ¿Por qué suena la T así? Porque ella está solita. Es un fonema que está solito allí. Cuando le acompañemos con las vocales vamos a ver cómo suenan. Mucho más bonito, ¿verdad? Pero nosotros en este día vamos solamente a aprender esta letra y a reconocer cuáles son las palabras que llevan al inicio esta letra a través de las imágenes que te voy a mostrar a continuación. Tenemos tomate, muy bien. Si ustedes pueden darse cuenta, esta figura que yo tengo a mi lado es el tomate. ¿Y con qué letra inicia su nombre? Vamos a ver, en la parte de abajo está el nombre con la letra T. Tomate. Miren que en esta palabra tenemos dos letras T, pero no porque sean dos letras T, es una sola, pero la tenemos ubicada en su respectivo lugar para poder pronunciar esta palabra. Vamos con otra palabra. A ver, muy bien, miremos la imagen que tengo hacia el lado mío. Una taza, correcto. Yo tengo una taza. Entonces, para pronunciar la palabra taza, ¿cómo se dice? Taza, ¿verdad? Vamos a pronunciar la T otra vez conmigo. ¿Otra vez? Muy bien. Ahora vamos a decir el nombre completo de la imagen que tengo a mi lado. Taza. Muy bien. Taza. Correcto. Ustedes están pilas hoy día. Han amanecido con todas esas energías. Muy bien. Y hay niños también que les gusta cantar, que les gusta jugar y les gusta conocer y les gusta explorar. Y es por eso que hoy estamos aprendiendo esta linda letra. Ya en otras clases hemos aprendido la M, la P, la S, pero hoy estamos una vez más recordándole la letra T. Vamos todos fuertes a decir, vamos, 2, 3. La letra T, correcto.
correcto. Entonces tenemos tomate y ya tenemos también taza. Ok. ¿Qué otra palabra podemos escribir con la letra T? ¿Quién me dice? A ver. Ajá, ¿verdad? Vamos a escribir timón. Esta figura que ustedes pueden ver aquí es un timón. ¿Y qué será un timón? Ese timón es cuando yo voy navegando en el barco, así como en la canción que dice: había una vez un barco chiquitito. El barco no se va solito, el barco tiene un timón. Muy bien. Y la palabra timón se escribe con la letra T. Álceme la mano los niños que tienen que su mamá se llama Teresa. ¿Quién se llama Teresa? Muy bien, muy bien. Aquí tenemos una mamita que se llama Teresa. Y Teresa también se escribe con la letra T. Correcto, chico. Hoy espero que usted se quede muy, pero muy pendiente de esta letra, porque en instante te voy a enseñar cómo se escribe la letra T. Listo, chicos. Ahora sí, vamos a tomar nuestro lápiz. En mi caso voy a tomar un marcador, porque te voy a enseñar fácilmente cómo podemos escribir la letra T. Muy bien. Ahora sí voy a poner mi manito donde tú ves, ¿ok? Y vamos a trabajar desde mi dedito índice. Voy a ir hacia abajo. Vamos a ver cómo realizamos aquí el movimiento de la letra T. Voy nuevamente a llevar mi lápiz. Ajá. Y si ven que le falta aquí a la letra T, vamos a ver su rayita. Muy bien. Ahora déjame ver cómo me quedó. ¡Qué guapa! Excelente. Tú vas a tomar también un lápiz juntamente con tu mamá, una hojita, y vas a practicar la escritura de la letra T. Listo, chicos. Mañana nos vemos con una próxima clase y la continuación de este lindo tema. Hasta tanto, yo me voy a despedir con ustedes con esta bella canción del elefante trompita. Si él no se porta mal, ¿qué le va a hacer la mamá y la colita? Muy bien, le va a dar tas, pero ustedes, como son niños tan hermosos y preciosos, se van a portar muy, pero muy bien. Ok, me despido con esta canción, chicos. Hasta el día de mañana. Les ama Miss Juani. Vamos, todos listos con su